khazani takuk te bu song nirok ni busang wang tini nukjangmani karon kha tini ni je social media wang phaimani karon kha sikango rabindra deborma bo goriya mau hnoi sikango plat mani yagulo yang gonda sora phaiching digi je nirmoni tripura thiman noti bo orjaga 1 meter ni yang debra phaiching de yagra phaiching de orjaga khulnage mana hisabai mayang mani orjane boni dalar majak baikha rabindra deborma bo saksa goriya hini gosi tongo koma tek sunaton haikaba hinduroni goriya no haika motai no tui bo koma mane hinsa khlai tongo haikaba bo motaroni against thangai tongo abon bai bo pura orjane dalar majak mani bo kok saman jagone enke skango bon yagulo skango rokha korna bijoy jumatia hai bo narayan motai mawi tei tumai saka bo saksa raja goseka abon tui borok mane bo kok saman tui bo bono kok phirok thanibo je goriya manai rabindra deborma bo goriya mau hnai sawi pura boron thokai khlai ব্যবসা khlaina bagui sewa ke bo khlai dong bon yagulo tamang khamole borok mane korna bijay bai borok konoi walai thane sasi christian rokni dormo tui ha christian rokno ha sawisi obai ke bo bengai dong christian rokno christian phasing sasi against thangai dong enke tama borja khlaifun khamole song sangtri maka so rohi hai montro pore orja mane christian rokni mahaipu omar ko sai dong duai makali duai sondrokali mondrokali rohi hai ni bo je bo khukhaimani hai ungring garang rohi hai pore tomaro ta montro pore te he christian rokni montro mahai ka rong te omar ka bo christian rokna bengai mani abo belai saya bon tui nang tini non busang phainuk japhimani karon kamoni topic no tui hai ka boni message rona bagui se ang tini phainuk japhayo jodi si nirok mane hindu ba hindu walai lai phun tongte ba je kunung lai phun tongtong tamane bai christian rokni birude thangna christian le tama haya khai ka nono sari nang tani bai boni birudi thang abo belai khun sayani ni omotai baksudi omotai mutai manai rohini sasanai nrok nugui mai deba pores deborma asu mutai mau hani sabai hazar sai borok thangai boni thani thangai mutai nai hani thangmani bohokni moi khiwani se 20000 30000 omake nanghni lasu tamang khaba manja khanam bla hai baksudi mutai manai rok bota hin same to same tak goriya mau hini saitonai o rabindra deborma bo goriya mau sanai abo pura dalar bo borokno thokai khai chana bagui si bo maigeng tong sango nukjak phikana bla khoroksa sraibsa mutai mau hi kilisa karok rokomarok aborok bebang ni fake si ngone kama mutai manai rok nugui borok jotno sarjan pore hani hai majak paina bla omai kana guli rok kokphana 3000 omai rok ni sanai rok bose or jaga goriya mau hi sai goriya no bengai goriya ni against thangai tongbo amo suna ani je message nang nrok walai phun tongdi haikaba nrok hindu ba hindu walai phun tongdi tamake christian ni birude ta thangdi abono joto jaga videos share khladi brok ni thane nugui mana bagui